Уӕ хорз нарт телекӕстӕ базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Нӕ республикӕйы криминогенон уавӕр ӕмӕ кусджыты куыст фӕхуыздӕр кӕнын президент ӕмбырд ауагъта барадхъахъхъӕнӕг органты къухдариуӕггӕнджытимӕ. Инспекцион азылд президент бабӕрӕг кодта арӕзтадон ӕрмӕджыты завод ӕмӕ хицӕн арӕзтцӕуӕг объекттӕ. Дуадӕсӕм апрель космонавтикӕйы бон. Куыдӕй банысан кодтой нӕ республикӕйы та? Радон ӕнтыст. Ӕвзонг ленкгӕнджытӕ ерыстӕй ӕрыздӕхтысты майдантимӕ. Арӕзтадон ӕрмӕджыты заводы ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ ӕмӕ ныхдуртӕ. Уыдонимӕ абон базонгӕ президент Гаглойты Алан. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ма бабӕрӕг кодта горӕты уӕлмӕрдмӕ ссӕуӕн фӕндаг дӕр. Уый рагӕй у капиталонӕй цалцӕгкӕнинаг ӕмӕ Гаглойты Алан бынаты федта уавӕр. Азылды рӕстӕджы президентимӕ уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Гаглойты Алан абон бабӕрӕг кодта арӕзтадон ӕрмӕджытӕ аразӕн завод. Уый дзӕвгар рӕстӕджы нӕ куыста, йӕ архайды къуыхцытӕ кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ ныр дӕр кӕд кӕронмӕ аиварс не рцыдысты, уӕддӕр скуыста ӕмӕ уадзын райдыдта арӕзтадон ӕрмӕджытӕ. Амадзынц бетон, бордюртӕ, тротуарон плиткӕ ӕмӕ электроэнергийы хызӕджы цӕджындзтӕ. Хостӕ проблемой реализацияма нӕ дӕр ис. Хӕстӕтон сты пенсионный, налоговый, гез, частница тынг бирӕ судебный хъуыддаг кӕнӕм, тынг бирӕ нефтебаза, висен мӕнӕ зӕронд хӕстӕ кӕсет сырӕзтысты, куыд сырӕзтысты, не ӕмбарын, не Хӕстӕ куыннӕ уогъирдӕмӕ, уӕд на прибыль. На прибыль дӕр уӕд, на прибыль куыннӕ куса, уӕд ивон дӕр хъуамӕ кусын кӕна. Завод сӕйраджыдӕр уадзы ӕрмӕджытӕ горӕты уынгтӕ хӕрзарӕзт скӕныны нысанӕн. Куыстуаты сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон бацархайдзысты, цӕмӕй завод куса ӕнӕкъуыхцытӕй. Я производитель насчет. Бо суткой мидӕг 30 возӕм, фӕлӕ фылдӕр нӕ бон у фылдӕр рохсӕм. Стараться кӕнӕм мӕнӕ колхоз Ленин уже фылдӕрӕй фылдӕр кӕны. Тусой тускай кӕнӕм наложить кӕнӕм шай фылдӕр возӕм. Уже ненджи знун рохтам, уже знун на ӕндӕр бон уже рохтам 3200, уже ненджи 200 фӕфылдӕр. Мӕнӕ ноджыдӕр фӕфылдӕр уыди. Ӕппӕт цӕлхдуртӕ мӕнӕ кӕсгӕ заводы куыст у фӕстиуӕгджын. Ашы дробилка иу рӕстӕг нӕ куыста, уыди хӕлд. Рдӕбон директоримӕ ныхас кодтам, значит, баззадысты зӕронд хӕстӕ. Налогтӕ, мызд, рухс, пенсионный фондмӕ, фӕлӕ абон уӕхӕдӕг куыд федтат, афтӕмӕй алцы дӕр хӕлд уыди. Уый дӕр арӕзт ӕрцыди техникӕ арӕйдаугӕ, дробилка арӕйдаугӕ, форма арӕйдаугӕ. Сӕ продукци сын иумӕ федтам. Абон энергоресурс столбота дӕр мӕнӕ хом морозунч, энергоресурс ӕлхӕны, нӕ хом одам кӕсодам фыдӕбон кӕнынчмӕ кусы чудоса мызгис. Балансмӕ куы ркӕсӕм, уӕд убитъа чи нал у. Мӕрдӕбон уӕхӕдӕг фехъуыста директор шы загъта, уый зомӕй не мбарын, завод хӕсыл куы куса, уӕд ма сӕмӕ кусын кӕныс. То есть абон завод уже ис прибыль. Мӕ сындӕггай-сындӕггай сӕ хӕстимӕ раст кӕнынц. Ерын ма сӕм мах дӕр фӕкӕсдзыстӕм, мӕнӕ нӕм ам цыдӕртӕ цы нӕ фаг кӕны, мӕнӕ бахатыдысты. Сӕмӕй ма иу фракци райдауй уозын. А тагъд рӕстӕджы ӕвӕццӕгӕн уыцы запчастӕ дӕр ссардзысты. Заводы къухдариуӕгадӕн президент бахӕс кодта, цӕмӕй сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуа рауадзгӕ продукцийы гъӕдмӕ. Арӕзтадон ӕрмӕджытӕ хъуамӕ дзуапп дӕттой стандарттӕн. Продукция качество хъуамӕ бӕзза. Ернӕ хъуыды кӕнут иу дыууӕ азы размӕ уӕртӕ Санакоевы Энгельсы плитка вӕрд ӕрцыдис, мӕ иу азмӕ сфехӕлд. Уый цӕмӕн афтӕ уыди? Дӕ хъус куыннӕ дарай, дӕ продукция цӕмӕй аразыс? Кӕм ыл цемент фаг нӕ кӕныс, кӕм ис йӕхи технологиятӕ производство, мӕ дын уӕлдай комӕсӕн дӕ хъус куыннӕ дарай, уӕд конечный продукт нӕ бӕззын байдайы. Адон иуылдӕр сты фӕзӕхст. Мӕнӕ-мӕнӕ исчи йӕхи хъуыддӕгты разылдис, нӕ продукция куыд ӕмбӕлы, ахӕм качествоимӕ нӕ уыд, уӕд ӕфхӕрд баййафджысты директор ӕмӕ министрӕй райдайгӕ иууылдӕр. Республикӕйы ӕрывнӕлдтой ацы азы инвестицион программӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Ӕмӕ куыстуат ӕппӕт хъомысадӕй куы скуса, уӕд подрядон организациты нал хъӕудзӕн арӕзтадон ӕрмӕджытӕ республикӕйӕн ӕдде ӕлхӕнын. Инвестпрограмма чидӕриддӕр йӕ мидӕг куыстытӕ исы уӕнгтыл. Алы продукци дӕр хъом аразӕм ам нӕхӕдӕг. Цӕмӕй чидӕриддӕр ӕхцайы фӕрӕзтӕ республикӕмӕ ӕрцӕуы, уыдон ӕддӕмӕ ма аздӕхой, фӕлӕ баззайой ам. Мӕнӕуылтӕ дӕр нӕхи продукци арӕзтой. Нӕ кусджытӕ дӕр фыдӕбон чи кӕны, уыдон дӕр мызд исой. Нӕ сӕрд афтӕмӕй дарддӕр хъуамӕ цӕуа. Президент бабӕрӕг кодта Присы хъӕуы базальтон ӕндахуадзӕн завод дӕр. Йӕ директор Джиоты Роман паддзахады сӕргълӕууӕджы базонгӕ кодта объекты арӕзтадон куыстытӕ конд куыд цӕуынц, уыимӕ. Мы рассчитываем до конца апреля подключить все коммуникации, то в конце мая, в начале июля, июня мы уже покажем первую продукцию. То есть все зависит от графиков подключения. Водоподведение, газ полностью подведены до предприятия. То есть сейчас надо просто подключить внутренние сети и будет предприятие получать газ и воду. То, что касается электрической части, в течение месяца полностью все будет установлено. По дороге вы уже посмотрели, практически полотно готово и будет асфальтирование. Экологийы фарстытыл дзургӕйӕ банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, ӕххӕст цӕудзысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг домӕнтӕ, ам арӕзт ӕрцыдысты ӕмбӕлон экспертизӕтӕ ӕмӕ семӕ разы сты специалисттӕ, экологтӕ дӕр. По выбросам у нас четвертая категория защищенности. Четвертая категория, это означает, это в радиусе 50 метров он уже рассеивается. То есть здесь никакой вредности экологии, он, то есть даже вот в кровельной части он уже все рассеивается, его уже практически его нет. А внутри производства у нас никаких химических элементов не применяется. То есть мы выбрасываем только пищевые, ну, хозбытовые отходы. То есть это воду грязную, которую используют во время там, процесса помыл руки, там, санузлы и так далее. Больше у нас отходов никаких нет. Бӕлвырд ӕрцыд санитарон хъахъхъӕнӕн зона дӕр. Проектмӕ гӕсгӕ уый 98 метры дӕрддзӕфдӕр у, буарадтӕ уӕлдӕфмӕ цы бынатӕй цӕудзысты, уымӕй ӕмӕ уый заводы территорийӕ ӕддӕмӕ нӕ хизы. Абон директор шытӕ загъта, сӕттӕ у, цӕмӕй цы специалисты, чи фӕнды дӕр ӕрхона, йӕ зӕрдӕ кӕм ӕхсайы, ӕрбацӕуой, бынаты йӕ феной, ӕмӕ кӕд ӕвзӕр заключение ныффыссой, уӕд журы уӕдӕй не скусын кӕндзӕн. Фӕлӕ сӕттӕ у, мӕ йӕм гӕххӕттытӕ экологийӕн хӕрзинад кӕй нӕ хӕсдзинад. Куыстуат кусдзӕн ӕнӕрынцойӕ суткӕйы дӕргъы ӕмӕ дзы кусдзӕн фӕндзай адӕймаджы. Маджарыстыр шӕуы йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ 26 рабочий бынатӕй сындӕггай, сындӕггай 50 рабочий бынатмӕ схиздзысты. Мӕ сос фылдӕр куысты бынӕттӕ аразӕм, ос адӕмӕн дӕр ӕнцондӕр уыд, хицауадӕн йӕ фыццаг хӕс у ӕви, цӕмӕй адӕмӕн сӕ цард хуыздӕр кӕна ӕмӕ куысты бынӕттӕ аразӕм. Инспекцион азылды кӕрон паддзахады сӕргълӕууӕг профилон ведомствӕтӕн бахӕс кодта, цӕмӕй ӕмбӕлон ног ма ӕркӕной Згъудеры уӕлмӕрдмӕ фӕндаг. Нӕ хъуыды афтӕ у, осиазджы иууылты сасфӕнд кӕнӕм, цӕмӕй рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ Бостон рахаф-бахаф кӕн, чидӕртӕджы кал. Мӕ расходӕй дӕр расход у, нӕ иуарзт куыст кӕнӕм. Адӕм дӕр сулӕфджысты. Арӕзтады министрады банымайдзысты ӕппӕт хӕрдзтӕ ӕмӕ ацы аз ӕрӕвналдзысты фӕндаг капиталонӕй аразынмӕ. Коцты Зӕринӕ, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Лыг кӕнынц хус къалиутӕ ӕмӕ бӕлӕстӕ, сыгъдӕг кӕнынц фӕндӕгтӕ, уый фӕстӕ сыл ныккалдзысты хуыр. Нӕ горӕты коммуналон службӕты кусджытӕ ӕрывнӕлдтой Згъудеры уӕлмӕрд ӕфснайынмӕ. Уый тыххӕй абон горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Хуыгаты Ромео фехъусын кодта президент Гаглойты Аланӕн азылды рӕстӕджы. Ӕппӕт ӕфснайӕн куыстытӕ бынаты федта нӕ исӕн къорд дӕр. Куадзӕны размӕ Цхинвалы администрацийы коммуналон службӕты кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой Згъудеры уӕлмӕрд ӕфснайынмӕ. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Хуыгаты Ромеойы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныридӕгӕн ардыгӕй аластой 30 машинӕйӕ фылдӕр бырон. Кусджытӕ лыг кӕнынц хус къалиутӕ ӕмӕ бӕлӕстӕ, ӕхсӕдынц сын сӕ уӕлдай хихтӕ. Нӕхи техникӕ дӕр, мӕнӕ техникӕ дӕр, астӕккӕ дӕр мӕнӕ уӕд ӕфснайӕм, адӕм сӕм сурройт куыдта хуыд, куыд у, афтӕ хӕссӕм. Хуыгаты Ромеойы ныхӕстӕм гӕсгӕ коммуналон службӕтӕ сӕрмагонд хъусдард здахынц ацы ран фӕндӕгтӕ асыгъдӕг кӕнынмӕ, зын бацӕуӕн бынӕтты та ныккалдзысты хуыр. Уыимӕ иумӕ уый ӕрсидт цӕрджытӕм, цӕмӕй ам уӕвгӕ ӕххӕст кӕной сыгъдӕгдзинады домӕнтӕ. Уӕлмӕрды ӕппӕт территорийыл дӕр ӕвӕрд ӕрцыдысты бырон ӕмбырдгӕнӕнтӕ, фӕлӕ уӕддӕр бирӕтӕ сӕ бырон акалынц, кӕм не мбӕлы, ахӕм бынӕтты. Адӕмӕн сӕ сӕрӕмонтӕ дӕр бирӕ-бирӕ ӕмборы контейнеры поры йӕ усурсы ныккалын байдайы, фӕлӕ хъыгагӕн ис ахӕм адӕм, Мӕ зивӕг фӕкӕнын бонӕн, чи мӕнӕ 10 метр или 20 метр контейнер не схӕсса. Кӕд бафснаинаг территори дардыл у, уӕддӕр коммуналон службӕтӕ фӕнд кӕнынц ӕппӕт куыстытӕ дӕр ацы къуыри кӕронмӕ фӕуын. Четхъуты Регина, Гӕззаты Елена, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Абон президент Гаглойты Алан йӕ къух бафыста цалдӕр барамындыл. Ахуырад ӕмӕ зонады министрӕй нысан ӕрцыд Лолаты Аслан. Йӕ куысты бынатӕй сӕрибар ӕрцыд президенты цур сывӕллӕтты бартӕ хъахъхъӕныны фӕдыл ӕххӕстбарджын Цыхуырбаты Татьяна. Ацы бынатмӕ нысан ӕрцыд Джиоты Аэлита. Парламенты президенты ӕххӕстбарджын минӕварӕй нысан ӕрцыд Коцты Георгий. Президенты паддзахадон уынаффӕгӕнӕгӕй та нысан ӕрцыд Гобозты Вячеслав. Кадрон ивындзинӕдтӕ ӕрцыд барадхъахъхъӕнӕг органты дӕр. Министры фыццаг хӕдивӕгӕй криминалон милицийы хистӕрӕй нысан ӕрцыд Мамиты Эрислав, штабы хистӕрӕй та Плиты Игорь ӕмӕ кадрты управленийы хистӕр та ссис Санахъоты Сослан. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ йӕ куысты бынатӕй сӕрибар ӕрцыд фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитеты сӕрдар Засеты Сергей. Йӕ бынатмӕ нысан ӕрцыд Хуыбецты Руслан. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Президент Гаглойты Алан ӕмбырд ауагъта мидхъуыддӕгты министрады къухдариуӕггӕнӕг министр Гуыцмӕзты Алан информаци бавдыста республикӕйы криминогенон уавӕр ӕмӕ кусджыты куыст фӕхуыздӕр кӕныны нысанӕн сӕрмагонд скондӕн цы практикон ахуыртӕ уыд, уыдон фӕдыл. Министр ма йӕ доклады ӕрдзырдта иумиагӕй уагдоны куыст ӕмӕ кадрон ивындзинӕдтыл. Мах нӕ алӕвӕрдты бирӕ хатт дзырдтам, нӕ рынчынтӕн доноры туг арӕх кӕй нӕ фаг кӕны, уый тыххӕй. Стӕй тугисӕн станцӕйы кусджытӕй дӕр арӕх фехъусӕм, туджы фӕсауӕрцтӕ ӕдзух ӕххӕст кӕнын кӕй фӕхъӕуы, уымӕ гӕсгӕ йӕ ӕнӕниздзинад нывыл кӕмӕн у ӕмӕ тыхст адӕймагӕн баххуыс кӕй фӕнды, уыдонмӕ сидӕм, цӕмӕй ӕрбацӕуой ӕмӕ тугисӕн станцӕйы радтой туг. У нас есть запасы, да, мы вызываем, минимальные запасы делаем, но опять-таки доноров не хватает. Пожалуйста, каждый, кто хотел бы и мог бы быть донором, обращайтесь в отделение переливания крови. Мы обследуем и запишем номера телефонов каждого и по потребности будем вызывать. Наиболее остро вопрос стоит в отношении четвертой отрицательной группы и четвертой положительной группы. Пожалуйста, обладатели данных групп, обращайтесь в отделение переливания крови. Для сведения хочу сказать, что четвертой отрицательной группы у нас всего 4 донора в нашей базе данных. Тыхст уавӕры бахауӕг адӕймагӕн баххуыс кӕнын, уый нысанӕн нӕ коллегӕтӕ Тыбылты Алан ӕмӕ Ирина Гогинова бацӕттӕ кодтой ролик ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ апарахат социалон хызӕгты. Дыгъуызты Мадинӕ ныртӕккӕ ис зын уавӕры ӕмӕ йын саразын хъӕуы зынаргъ операци. Дыгъуызты бинонты тыхстдзинад хынцгӕйӕ сидӕм не мбӕстӕгтӕм, цӕмӕй сын баххуыс кӕнӕм. Ацӕугӕ азы 38-аздзыд Дыгъуызты Мадинӕ фӕндагон-транспортон цауы бахауд Цӕгат Ирыстоны. Ӕвирхъау авари нӕ цард фӕкодта дыууӕ дихы: аварийы размӕ ӕмӕ йӕ фӕстӕ. Мадинӕ рынчындонмӕ бахауд уӕззау уавӕры. Йе стӕджытӕ цалдӕр раны уыдысты цъӕлтӕ. Цыбыр рӕстӕгмӕ йын дохтыртӕ скодтой цалдӕр уӕззау операци. Уый фӕстӕ уыд медикаментозон комайы. Мадинӕйы мад Бикойты Ритайы ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ чызг уыд уӕззау уавӕры, фӕлӕ операциты фӕстӕ фӕхуыздӕр. Ныр та йӕхи ӕнкъарын райдыдта ӕвзӕрдӕр. Она вышла из искусственной комы, и через несколько дней у нее начала подниматься температура. На сегодняшний день у нее уже конечности плохо работают и, я не знаю, как это правильно сказать, но скручиваются. Это потом невозможно бывает уже исправить. Дыгъуызты Мадинӕ тох кӕны царды сӕрыл ацы зын рӕстӕджы йӕ фарсмӕ сты йӕ хиуӕттӕ, йе ввахс адӕм, йе нахъом чызг. Мадинӕйы медицинон бӕрӕггӕнӕнтӕ арвыстой Израиль ӕмӕ Германийы клиникӕтӕм. Израилы сӕм куы ркастысты, уӕд загътой, цӕттӕ кӕй сты Мадинӕйӕн баххуыс кӕнынмӕ, фӕлӕ уый тыххӕй хъӕуы 4 милуан сомы. Дыгъуызты бинонтӕм ахӕм фӕрӕзтӕ нал ис, уымӕ гӕсгӕ Мадинӕйы хиуӕтты бахъуыд адӕммӕ бахатын. Нам пообещали, но назвали очень большие суммы денег, которых, к сожалению, в моей семье уже нету. Я хотела бы обратиться ко всем тем людям, которые знают мою дочку, знают меня. Я надеюсь на помощь людей. Потому что у нас другого выхода уже нет. У нас остались только две возможности. Это вера в Бога, наверное, и вера в наших людей. Тыхст адӕймагӕн баххуысы тыххӕй реквизиттӕ сымах уынут уӕ экрантыл. Карта баст у йӕ мад Бикойты Алымбеджы чызг Ритайы телефоны номырмӕ 8 928 484 82 86. Цасфӕнды чысыл ӕхцатӕ дӕр ахсджиаг сты Дыгъуызты бинонтӕн. Мах иу ӕмӕ дыууӕ хатты не рбаиу стӕм ӕмӕ не ххуысы къух фӕдаргъ кодтам зын уавӕры бахауӕг адӕймӕгтӕм. Ныр та не ххуыс ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ацы ӕвзонг чызгӕн, уымӕ гӕсгӕ хатӕм алкӕмӕ дӕр. Уӕ хорзӕхӕй, ӕрбаиу уӕм иумӕ ӕмӕ кӕмӕн куыд йӕ бон у, афтӕ баххуыс кӕнӕм Мадинӕйӕн. Кокойты Анжела, Арсойты Зарема, Ирина Гогинова, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ахӕм мадзӕлтты фӕрцы сывӕллӕттӕ хуыздӕр зонгӕ кӕнынц космосы тыгъдадимӕ, стӕй сӕ хъомыл кӕнынц райгуырӕн бӕстӕмӕ патриотизмы ӕнкъарӕнтыл. Абон дуадӕсӕм скъолайы дӕр уӕрӕхӕй банысан кодтой космонавтикӕйы бон. Иннӕ уазджытимӕ ардӕм хуынд ӕрцыд нӕ исӕн къорд дӕр. Ӕнӕхъӕн къуыри горӕты дуадӕсӕм скъолайы уагъд цыдысты мадзӕлттӕ космонавтикӕйы боны цытӕн. Ахуыргӕнинӕгтӕ равдыстой сӕ арӕхстдзинад хицӕн дисциплинӕтӕй, куыд фантастикон радзырд ныффыссын, алыхуызон хъӕзтытӕ ӕмӕ спортивон ерысты хайад райсынӕй. Фӕндзай азы дунейы фыццаг космонавты ном чи хӕссы, уыцы скъолайы хуыздӕр ахуыргӕнинӕгтӕн раарфӕ кодта ахуырад ӕмӕ зонады министры хӕдивӕг Галуанты Александр. Здравствуйте, товарищи гагаринцы! Это величайший праздник для всего человечества. И мне очень приятно, что вы знаете этот праздник, что вы его так хорошо отмечаете. Все очень красиво. Просто великолепно. Желаю вам всем высочайших космических высот в учебе и в жизни. Кӕстӕр къласы ахуыргӕнинӕгтӕ бацӕттӕ кодтой хорз концертон программӕ. Сӕ ӕмдзӕвгӕты ӕмӕ зарджыты уыдон кад кодтой дунейы фыццаг советон космонавты хъӕбатырдзинадӕн, кӕцы зӕххы къорийы алыварс ӕрзылд иу сахат ӕмӕ 48 минутмӕ. Ахуырдзаутӕ нӕ республикӕйы сотрудничествойы минӕвӕрттӕ схорзӕхджын кодтой кады грамотатӕ, кубоктӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Прекрасная планета по имени Земля, Леса, озера, реки и синие моря. Мы весело шагаем и дружно мы идем. Четкъоты Регина, Коцты Аидар, Сойты Зарема, информацион рауагъд Абон. Ӕрыздӕхтысты нӕм уӕлахизимӕ. Мӕскуыйы уагъдцӕуӕг ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты нӕ республикӕйы ӕвзонг ленкгӕнджытӕн уыд хорз ӕнтыст ӕмӕ банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй уыдон фӕхуыздӕр кодтой раздӕры бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ныр та уыдон сӕхи цӕттӕ кӕндзысты радон ерыстӕм ӕмӕ сын ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Дыууӕ сызгъӕрин, цыппар ӕвзист ӕмӕ ӕртӕ та бронзӕ майдантӕ рамбылдтой нӕ республикӕйы ленкгӕнджытӕ ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты. Турнир уагъд цыд Мӕскуыйы стӕмӕй фарӕстӕм апрельмӕ ленккӕнӕн бассейн «Динамо-йы». Хайад дзы райстой Уӕрӕсейы 32 регионтӕй 1000 спортсмены онг. Нӕ командӕйы сконды уыдысты 15 спортсмены, уыдон хайад истой 250 ӕмӕ 200 метрмӕ ленк кӕныны дистанциты алкӕцы стилы дӕр. Сӕрибар стилы ма уыд уӕлӕмхас дистанци 400 метрмӕ аленк кӕнын. Тренеры ныхӕстӕм гӕсгӕ спортсментӕ сӕхи равдыстой аккагӕй ӕмӕ фӕхуыздӕр кодтой раздӕры сӕрмагонд бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр. Хочется отметить, конечно, хороший настрой детей, потенциал. Но, тем не менее, конечно, как тренер я понимаю, что мы могли завоевать, заработать большее количество медалей. Где-то что-то не получилось. Будем думать, анализировать и с детьми, конечно, стремиться выкладываться по полной. Возможно, связано это с тем, что у нас предстоит серия стартов, и настрой детей идет на более высокие старты. С одной стороны. Но, тем не менее, конечно, я считаю, что выступление в целом было успешным. Мы привезли 9 медалей. Фӕлтӕрддзинад райсынӕн турнир у хорз фадат, ам хайад райсынц тыхджындӕр ленкгӕнджытӕ. Уымӕй уӕлдай ма нӕ спортсментӕ ленк кодтой, зонгӕ сын цы нӕ уыд, уыцы даргъ доны дӕр. Балцы ацӕуыны организацион фарстытӕ аскъуыддзаг кӕнынӕн сывӕллӕттӕн баххуыс кодтой сӕ ныййарджытӕ ӕмӕ нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг. Такие поездки нужны, такие поездки важны. Вот, и, конечно, я благодарна прежде всего родителям за то, что они находят возможность профинансировать участие своих детей в таких поездках. Благодарна нашему главе страны Алану Эдуардовичу Гаглоеву, потому что он поддерживает наши выступления, помогает. И будем надеяться, что мы оправдываем надежды всех, кто стоит за этим. Ныр не взонг спортсментӕ сӕ тренеримӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц Уӕрӕсейы чемпионатмӕ, кӕцы уагъд цӕудзӕн Хъазаны. Ерыстӕ уагъд цӕудзысты 6 боны ӕмӕ дзы нӕ бӕстӕйӕ хайад райсдзысты 6 спортсмены. Это наш дебют на столь высоких соревнованиях. Я сама немножко волнуюсь, это, наверное, тоже чувствуется, потому что, ну, в моей жизни как у тренера были чемпионаты России, как у судьи тоже были чемпионаты России. Ну, для Южной Осетии это впервые. Ныфс нӕ ис, ацы хатт дӕр та не взонг ленкгӕнджытӕ сӕхи аккагӕй кӕй равдисдзысты ацы егъау спортивон мадзалы ӕмӕ сын зӕгъӕм ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Гобозты Агуындӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 13 апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6 ӕхсӕвы 5 градусы. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 4 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4 ӕхсӕвы 2 градусы. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5 ӕхсӕвы 4 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 5 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.